Da ni nôl. Helo. Helo bawb. Mae'n braf. Da ni wedi cael brec bach dros rhan. Brec o golli'r plot. Ond mae'n amser i ni golli'r plot unwaith eto. Achos da ni nôl yn gweithio. Brec o gilydd. Brec o gilydd. Nes i fethu chi, gofiwch. Do. O na, dawelwch. Ydych ni fethu chdi, byd bennod. Mae hyn yn awkward. Rhai mi ddweud, nes i weld eich isio chi hefyd. Mae'n od. Mae Malen Awyr am lyfrau efo chi yn llenwi rhyw fwlch yn fy mywyd i. Ti'n beth mae'n ei fi sylweddoli ydy bod dwi'n licio y ffaith bod sgwennu yn job reit unig, achos dwi'n licio bod ben yn hyn. Ond achos bod ni wedi bod yn neud y podcast yma ers talwm bellach, a bod ni wedi cael brec, mae wedi gwneud fi feddwl, mae o'n llesol just cael sgwrsio efo pobl sy'n neud yr un fath o beth a sy'n dallt things. Ish. Ie. A hefyd, da ni angen llongyfarch Sian Norddi am ennill yn Steddfod. Ar y monologa. Llongyfarchiadau Sian. Ti di darllen nhw ben hyn, David? Sorry? Na do. Wel, yn y Cyn y cawsoriadau, gyrra nhw mi cael darllen nhw. 3 mis wedyn. Rhai mi gyfadda, dwi'n di cael copi o'r cyfrosoriadau eto chwaith. Mi nai. Na, fi na. Tybed os oes na lot llai o werthiant, achos bod i yn Steddfod amgen o'r cyfansoddiadau. Be ydych chi feddwl o honni yn gyffredinol, y Steddfod lle? Ydych chi wynhau? Gai fy gyfadda, mae gwylio'r Olympics o'n i, sori. Reit, oce. Nes i ddim engeijio yn y ffordd fyswn ni'n arfer gwneud, mae rai fi gyfadda. Ydy bobl di laru ar Zoom ac ar wylio pethau a gwrando ar bethau ar gyfrifiadur ac ar tabledi a falle. Gofyn dwi. Dwi wedi mynd out y gwaith dros y cyfnod clo a fi'n credu o profi pethau mae defnyddwyr wedi cael digon o wylio a mae pawb yn gweud maen nhw dal i'w rando, so mae'n newyddion da iawn i ni. Fel a dwi'n teimlo, sgennau mynedd gwylio pethau, ond i bai bod nhw'n Netflix neu beth, ond gwrando, gret. Ti'n gallu neud rhywbeth arall tra'n gwrando. Fatha golchi llestri. Da ni yn recordio'r podlediad yma efo fideo, da chi ddim yn gweld y fideo, da ni yn. Mae cath Sian yn... Wel, mae'n pansio fi, di gwir. A mae'n mwlio fi. Wow, cute. Siarad efo fi. Iesu, mae gen ti bwsi Ti'n ansyfrinog tegan cero yma. Be des ti, David? Ia, nes i benderfynu am y byddu hynna. Deda fe eto, Nes i'n David? clywed a dwi'n falch. Reit, o'n i mlaen wan. Ia, dwi'n meddwl bod Steddfod amgen, dwi'n meddwl bod nhw'n buddsoddi mwy mewn prosiectau tymor hir rwan ar gyfer Steddfod blwyddyn nesaf. Dwi'n meddwl bod nhw'n neud lot o bethau diddorol, ond hefyd wedi nabod ffaith bod allan y busnes Zoom a dim be mae bobl eisiau di mwy. Difyr? Wel, ond oedd hi'n sefyllfa anodd lenni doedd. Yn yr ystyr, do gyda nhw'n lot o ddewis nag dda. A felly, dim ond oedden nhw wedi trio i gorau, ond dwi jyst yn teimlo byn hyn. Do, i feddwl bod o i gyd y newydd. O bob peth i'n mynd i weithio nag oedd. Nes i wylio'r seremonia. A chwerthin, mae'n rhaid i gyfadda. Seremonia Doctor Who. A dda nhw'n gret, dda, na rhywbeth amdano nhw, fyd yn doedd, ti'n fo? O'n i'n licio ffordd oedd yr orsedd yn symud yn un fel, ydych chi'n cofio'r fideo? Two-step. Ie, ti'n gwybod y Michael Jackson thriller? O'n i jyst yn gallu gweld Myrddin ac Dafydd yn gwneud y thriller. Mae eisiau Ac oedd gen nhw masks, dwi. Mae eisiau rhywun ffilmio un o heina. Thriller yr orsedd. Dwi'n meddwl sa hynna,
Ti'n meddwl fy hynny'n Swn i'n syniad? gwylio hwnna. Felly, rwan bod ni'n ôl, da ni wedi penderfynu, falle, chwarae gwmpas chydig bach efo'r fformat. Dim newid gormod, fy'n dal ddigon o falu awyr gyda ni'n bydd, fel da chi'n clywed eisoes. Ond, da ni'n mynd i fod yn trafod mwy ar y llyfrau da ni'n wrthi'n darllen, llyfrau hen a newydd. A hefyd, da ni'n mynd i drio, a falla, cynnal cyfweliadau efo ambell berson diddorol a'i rhoi nhw yn y podlediad. A mae yna ambell enw wedi codi, ond da ni ddim eisiau deud cyn bod ni wedi cadarnhau, cyn bod ni wedi gofyn i'r bobl, dweud y gwir. A gofyn nhw ddeud na. Rhaid gofyn nhw dweud na, allai bod ni wedi clywed y podcast ac yn meddwl, no way. Ond ti eisiau sôn, Bethan, achos dwi'n meddwl na chdi fydd gyntaf, ynddo? Ia. A rheswm o fi sy'n mynd gyntaf, achos o'n i'n gwybod yn syth pwy o'n i eisiau holi. Achos, allan ni sôn am ennill gwobrau felly eto, ond mae yna lyfr wedi dod allan ha yma. O'n i fod yn holi'r awdur yn y lansiad, ond oherwydd Covid, gaeth o'i ganslo. Dim byd o gwbl, ond yn byd ar y we hyd yn oed. Ac o'n i'n meddwl, anheg. A wedyn ges i gopio'r llyfr a nes i ddarllen o mewn un eisteddiad. Mae'n slaff o nofel, 312 o ddarllenau, ond o'n i methu roed o lawr. A dy hynna ddim yn digwydd yn aml yn Gymraeg, rhaid mi gyfadda. A'r nofel ydy Ryc, gan Lleici Fflir Jones o Benllyn. A bosib, ddim wedi clywed am hon. Na, dyna sy'n anheg. Felly, dwi eisiau sôn amdani, a dwi eisiau sgwrs efo Lleici Fflir Jones. A wrra, dwi'n gwybod, si eisiau ni fynd i'w tai nhw, os da nhw'n gadael ni mewn i'w tai nhw, neu be na ni? Be, torri mewn? Neu jyst knock y drws a gofyn? Po ni yna, the bwr brecwast pan maen nhw'n godi. Ia, dwi'n gwybod lle Mae crap o peth. Wel, os di Lleici gêm, achos trip i Benllyn wastad yn neis, dydy. Os da chi eisiau darllen Ryc cyn hynny, dwi'n gwybod, dyn ni eisiau, fyddai di recordio fo erbyn y bennod nesaf, da, Aled? Ie, byddad. Byddad, o hec, oce. Ond, a Ryc, sy'n mynd rhaid i chi fod yn licio rygbi fwynhau hon, achos mae Lleici hun yn cyfadda, dim yn oga rygbi, oedd hi'n jyst yn gweld bod tîm rygbi a criw sy'n mynd i glwb rygbi efo gymaint, mae'n gymaint i gallu neud efo'r cymeriadau. Helo, do, dwi wedi gwneud o'n hun ystalwm amdani, do. Ond, mae o di seirnio'n glyfar, de, a wir o'n i methu roed o lawr. Wedyn, Dwi'n falch bod chdi wedi dweud hynna, bod chdi ddim yn gorau licio rygbi. Ie, cos dyna pan dwi'n di brynu fo. A fi fyd. Cos o'n i'n meddwl, a mae'r clawr yn edrych fatha nofel bobl ifanc. Ydy hyn nofel i bobl ifanc? na chdi, achos dwi wedi rhoi fy ngopi i mam, a mae mam wrth ei bodd o fi. A mae mam yn Reit da. bron yn 80. Ifanc, de. O, mae'n ifanc i ysbryd. Yn ifanc i'r ysbryd. Felly, felly, na i holi Lleici y ben tro nesa, a gewch chi bendroni pwy da chi eisiau holi at eto. A'r syniad ydy bod ni'n gorau darllen y nofel hefyd? Mae'n syniad da. Fel bod ni wedyn yn drafod o wedyn hefyd? O'n i'n meddwl am hynna, da ni'n mynd yn grŵp darllen wedyn, da. Wel, os da ni'n deud bod fydd na gyfweliad efo Lleici ar y bennod nesaf, ac os ydy'r grandawyr isio darllen nofel Ryc cyn hynny? Rhaid fi darllen y nofel eto wan, cos ti'n darllen ni mewn ffordd wahanol, dweud pan ti'n mynd i holi rwy'n. Na, gwyt. Na, gwyt? Pam ti'n darllen o wahanol? Cos nes i darllen o... Cefn neu rhywbeth? Darllen o'r tro cyntaf, methu roed o lawr, just mwynhau. Ond rwan bod fi'n mynd i'w holi hi, mae rhaid fi atgoffa yn y byd i enw'r cymeriadau. Neu notes. Ond os wyt ti'n sgwennu adolygiad, wyt ti'n darllen nofel o wahanol? Os wyt ti'n ymwybodol bod chdi'n gorau sgwennu adolygiad ohoni? Mae rhaid. Wait. Manon? Dwi ddim yn sgwennu adolygiadau ddim mwy, so... Na, gwyt. Na. Da ni wedi mynd yn rhy fawr i sgwennu adolygiadau. Da ni'n mynd gwneud pethau fel yna.
Manon Steffan Ross ydyn enw i. Dwi'm I yn gael neud dallt, Dafydd. Sa'n anodd bysa... Os da chi'n darllen rhywbeth, os da chi'n darllen nofel neu'n gwylio rhywbeth neu gwrando rhywbeth, swn i'n ffeindio fan o'n adwy anodd deud y gwir yn onest os swn i wir ddim yn licio rhywbeth. Achos dwi'n gwybod faint mae'n brifo. Felly yn y diwedd o'n i'n ffeindio'n hyn, os o'n i'n sgwennu adolygiad o rhywbeth, o'n i'n ffeindio'n hyn jyst yn bod yn rhy neis. Achos i arbed teimladau bobl, felly dyna ddim yn adolygiad teg wedyn na di. Felly ti di stopio oherwydd ti rhy neis, a mae Dafydd di stopio cos oedd o ddim yn neis o gwbl, a os o'n neb yn gofyn ddim yn neud adolygiadau hwn. Ia, o reit, gwanas. Iawn. A mae hyn yn awkward, achos fi wedi bod yn darllen llyfrau chi dros yr haf. Oh, bloody hell. Yes. Reit. A we. Tyd o'n aled. Oh, God. Gan i fod i stawan am weddill y podlediad. A wei heled. Reit, o allu dim jyst bod yn ddistaw wan. Tyd yn laen wan. Dyda. Beth ti'n meddwl? Nes i fynd ati i brynu llyfrau chi. Iawn, do, ma' nhw- so far, Ia, good. do, gret, ti wedi prynu nhw, ia. Reit. Dim dwy'n nhw. Lle mae'n Na menthi clywed. Lle dwi'n dechrau, a wedodd Sian dechrau gyda llyfr fi, achos dim byd yn digwydd yn fi. Ia, dydy o ddim dy fath di o lyfr. Yn y tŷ hwn, ond nes i really joio yn y tŷ hwn. O'n i'n meddwl bod e'n wir y tŷ. Mae fel, oedd llyfr oedd nes ti fi'n credu joio dros y haf hefyd Bethan, sef Where the Crawdads Sing. Oh, yeah. A oedd hwn yn atgoffa fi o hwnna, just pace, neis, ti'n modd, a nes i really joio fe. A oedd e'n, dim fath o llyfr bydde fi fel arfer yn prynu, ond nes i really joio fe. Can i just dweud, gwrandewyr, mae gwyneb Sian yn picture. Mae di mynd yn... Mae o'n neis, dydy. Mae o'n neis. Mae o'n neis. Ti di mynd yn binc i gyd. Os eisiau mynd nesaf. Oh, God, sy'n ni'n cysau fod yn aled o'n. Tyd o'n aled, nesaf wan. Tyd o'n. Llechi. Oh, God, nes ti dewis yr yna. Na, nes i joio llechi. Sy'n rili joio llechi. Joio na i'r weird fan'na, aled. Ie, ond oedd rili diddorol ddo, a allai torri hwn os ddim yn cytuno, oce? Ond mae'n di adael y frawddeg yna i mewn, beth bynnag i ti di. Na, oedd e'n rili diddorol. Os o ti'n sôn am llechi, o ti'n sôn am y ffaith bod ti ddim yn trio gwylio cyfresu fel hyn ar y teledu. A i fi oedd yn twmlo fel cyfresu. Ie, yndi, mae o. Mae'n twmlo fel bod e'n barod i cael ei addasu i ffilm. Os di Netflix yn gwrando, dyna be o'n i'n meddwl, ie. Mae'r hawliau ar gael i brynu. Os da ni'n neud pethau fel la, mae'n gyfieithiad Saesneg o'n y tu hwn i chwilio am gyhoeddwr y fi. Ond oedd yn twmlo i fi fel bod fi yn gwylio gyfres teledu wrth i fi ddarllen hwn. Ie, mae'n gret. O, diolch. Ie. Busnes na then. Dwi'n falch bod yn fi dros nhw. Ydy, Oce. Gwanas di hyn yn mynd ar goeli na. Dwi ddim, mae di gadael ti a fi. Na, mae di gadael, ie. Nawn ni symud ymlaen. Dwi'n chwysu fan hyn. So nesaf nes i ddarllen oedd Johnny Alpen a fi, gan Dafydd. Ie, na, ys i really joio eto. Ie, na, da iawn. O'n i, just, a mae'n really diddorol fel ti wedi gweud yn lot o podlediadau yma, fel ti'n datblygu cymeriadau, a mae'r cymeriadau yn just mor cryf, a ti just yn uniaethu gyda nhw, a na, dwi'n licio fe. Diolch yn fawr ti. A nawr Bethan. So fi wedi prynu mercher y gwyllt, a wedyn a Bethan gweud nes i prynu gwrach o gwyllt gynta, so fi dal heb prynu gwrach o gwyllt, so fi'n aros tam fi'n cael hwnna. Bethan, fi'n cael dwywaith yr arian i chi cael, oce?
Ffordd neis Aled o ddeud, mae'n crap, Ie. Bethan. Dyna di hyn. Dwi wir yn dechrau fe, os fi di archebu'r llall nawr, so ie. Nes i ddim darllen Gwrach y Gwyllt tan fatha yn eitha diweddar, cwpl o flynyddoedd yn ôl, ac erbyn hynna o'n i'n nabod Bethan yn eitha da. Ac o'n i'n darllen o, yn meddwl, dwi'n mynd nabod Bethan o gwbl. Gwneud hyn. Di hollol ffricio allan, mae'n briliant. Ges i brofiad ofnadwy ar y wyren pan o'n i'n neud ar y lein. Oedd Richard Rees y cynhyrchu, jyst fo fi, oedd yn teithio i begwn y den ola. Ac oedd o'n darllen Gwrach y Gwyllt. A bob un o hyn sy'n fo'n sbio dros ochr y llyfr. A jyst yn rhoi rhyw edrychiad i fi, a rhyw wen. Oh my god. Sbio, so na set arall wag yn yr awyren. O, ti jyst isio, beam me up, Scotty. O, mae hynna'n brofiad. Beth bynnag. Reit, oce. O, dwi di chwysu. Iawn, beth dyn ni'n neud nesaf man o? Ydyn ni mynd i drafod ta, de? Be da ni di bod yn darllen ers i ni sgwrsio ddwytha. A allan na i ddechrau fama, achos mae'n fi yn eitha... Wel, dwi jyst mor ar y deg i fod darllen pethau, felly wir ddylwn i fod yn darllen pethau newydd, ond mae'r pentwr darllen gyda i mynd yn ôl, 20 mlynedd neu fath. Ond dwi'n tueddu darllen yr un math o beth ar yr un pryd, ac ar hyn o bryd dwi'n darllen Straeon, Sbrydion. Achos dwi wir eisiau sgwennu beth spwci, ond dwi'n ffeindio fo'n ofnadwy o anodd i gael yr awyrgylch yna. Felly dyma'r hen lyfrau dwi wedi bod yn darllen yn ddiweddar. Ac unwaith eto, dwi'n ymddeheuro a mynd yn ôl at Geraint Vaughan Jones. Ond dwi wedi... Paid a'ch neidio yna fi, Dafydd. Storiau'r Dychymyg di. Dych chi'n cofio hon? Dwi'n wedi darllen hwnna. T'bo be? Mae'n briliant. Mae o'n ofnadwy o spooky, ddo. A dwi'n eitha da, fydda na'i wylio pethau dychrynllyd a... T'bod, darllen lot o bethau sy'n dychryn fi a mwynhau, ond mae o'n wir yn spooky go iawn. A dim fatha'n weidlyd na'n byd fel la. Just spooky. A dwi'n gallu gweithio allan os dyn nhw'n straeon byrion i bobl ifanc neu oedolion. Dwi'n meddwl bod o'n un o heina sydd ar y ffin. Ond mae ddoth hwnna allan yn 86. So o'n i'n 2 pan ddoth hwnna allan. Ond ia, maen nhw'n ffricio fi allan yn llwyr. A hefyd, achos bod fi wedi prynu hwn, nes i gofio am lyfr arall tebyg oedd gynnau pan o'n i'n blentyn, sef hwn Straeon i Godi Gwallt, Irma Chilton. A dwi'n cofio'r clawr o'r ysgol gynradd, ffon allan yn 1990. A mae hwnna hefyd, i feddwl bod i blant, mae mor spooky. A just, achos bod nhw mor fyr hefyd, ti'n mond angen un, a wedyn mae'n mynd a dy feddwl di rwla, a ti'n stuck yna. So maen nhw mor dda. A swn i licio, os di'r gwrandawyr yn gallu argymell y llyfrau Cymraeg mwyaf spooky, swn i wrth y modd. Dwi'n meddwl mae'r un sydd wedi dechrau'n fi fwy o'n Gymraeg ydy'r un Mehangel Morgan yna. Hen bethau anghofiedig gwych. Hen bethau anghofiedig. O, ni wrth y modd. O, hwnna'n glyncer. Oedd. Felly dyna, dwi wedi bod yn darllen pethau o'r 80au, 90au gynnar. Mae yna un gan Geraint F fyd oes hwdi, ond mae yna sawl un gan Geraint F, oedd o'n gwneud spooky dda iawn. Angie hefyd yn... O, Angie oedd. Angie, ie. Ond oedd hwnna'n spooky mewn ffordd wahanol, ond dwi'n cofio hwdi o'n i'n gorau roed o lawr. A llyfr i bobl ifanc neu blant, ond oedd o'n codi dychryn. O, na i gael spec. Dwi'n siŵr bod ar y silff yr ola, ond dwi'n meddwl bod fi ddallan o. Pa bryd ar y goheiddi hwnna ta? Dwi'n cofio. 15 mlynedd ôl? 10? Dwi'n siŵr. O, mae dda. Be amdano chdi, Sian? Be ti wedi bod yn ddarllen? O, bo matha bethau. Lot o lyfrau. Dwi'n meddwl ddyla... Gret. Ie, mae hynna dda. Wel, mae hynna'n ddechrau da. Chi'n mynd ar lle fel arfer. Papyrus, di roliau fyny.
Fahrenheit 1251 Do. sy'n science fiction. Ysdi di gyhoeddi 1905 rhywbeth. Ydy'r un swn i'n deud darllenwch os da chi heb. Sydd yn wirioneddol wir. Mae o adag pa mae llyfrau wedi cael ei gwahardd. A gweithio hynna. Dio ddim y math o beth swn i wedi disgwyl i chdi ddeud ddarllen, Sian, rwysyd. O, dwi'n cael science fiction. Atgoffa ni pwy di'r awdur? Ray Bradbury. O'n i'n meddwl na... Ray Bradbury yn o'n hoff awduron ni, ond o'n i'n digon saff o metha na fod sgwyn o hwnna. O, ham i fynd i chwilio am bethau eraill wan. Gyda fo. Pethau... Mae nhw fama, doman. Mefus yn y glaw, a dwi ar ganol gafi, cos nes i'n darllen nhw pan ddothon nhw allan, ond ddothon nhw gyrraedd yn ail law i'r siop, so nes i just bachu nhw. A Becoming Michelle Obama hefyd am yr i'r rheswm a bod o di cyrraedd y siop yn ail law a bod fi'n bydd allan o, bod ddoth allan. A nes i ddarllen 2 nofel lleicu. Y ddwy. O, dwi ddim di cael hynna eto. Dwi'n neud fel arfer syth ar ôl steddfod. Dwi wedi gwneud un, sef Ie. Hannah Jane, y Daniel Owen. Mm. Ac o'n i'n disgwyl mwynhau, dwi'n mwyn gwybod pam, ond iechyd mi nes i. Do, a fi na. Ond mae rhai fi gyfadda, a dwi'n abod lleicu go da i fi dderbyn hyn. O'n i'n siŵr am y darna disgrifiadol, to mae'n y benodau gwahanol yn y canol. O, ie, na. O, be o ti ddim chwaith? Na, O! yr darna lle wyt ti'n sbio ar y dre ac yn... Ysdi oedden nhw'n neis, fath o darna sgwenion, dwi'n gwybod be oedden nhw'n ychwanegu i'r O, nofel. dwi'n teimlo well. So ti di darllen y ddwy, Sian? Dwi wedi darllen y ddwy, do. Ydyn nhw wahanol iawn i'w gilydd? Yndyn. Ond sdi sy'n nhw'n apelio at yr un math o ddarllenydd, sy'n ei ddweud, de. Ie, mae jyst yn ddifur efo... So yna lot o bobl yn prynu nofel ar steddfod ac yn darllen heina, neud pwynt darllen heina, lle. Jyst yn meddwl, twyd sut brofiad yda, achos dwi byth yn ei yna, dwi jyst yn darllen beth dwi eisiau darllen. Ond, tybod sut brofiad di darllen 2 nofel gyn yr un awdur sy'n allan yn yr un wythnos. Mae hynna'n, ti'n gwybod, sôn am gamp hefyd e. Anhygoel. I wneud y dwbl. Mae hynna'n iffan o gamp. Gamp, yndi. Chwarae teg. Sgwennes i Dwi 'di- lythyr at ti yn deud byw i ti robot. Anwyl. Mae'n nabo fi gyda, llon gyfar chi. Ond, nes i fwynhau Hannah Jane wyd. O, dwi wedi darllen y Storiau'r. A nes i fwynhau hi, ond dwi'n gwybod, o'n i jyst yn teimlo tua'r diwedd, bod o ddim cweit, dwi'n gwybod, falle na fi, ond o'n i jyst yn teimlo'n bach yn siomedig tua'r diwedd. Oherwydd be wyt ti'n cael wybod yn y diwedd? Ie. Sort o spoiler cryptic, o'n i di eitha siŵr o Stratflair ymlaen bo un o'n nhw wedi. Hynna ma'n Ie. Dim o gwbl i fi sydd Dim o ddim wedi darllen eto. Ddim Ie, eisiau cos- dyfetha hynny. O'n i'n mynd i ddeud, ie, some pwynt, ie, o'n i drafod o'n Ti'n gwybod ddiweddara. beth dwi'n feddwl, dwi'n Ie. Ond o'n i'n siŵr pa un. Oce, mae clywach chi'n siarad fel yn codi blas. Yndi, mae o. A mae hi'n awdures mor... Mae mor wych. Mae mor gelfydd, dydi. Mae'n teimlo mor hawdd. A dio ddim, na di. So di creu rhywbeth fel la. Mae jyst yn teimlo fatha bod yn dod yn ofnadwy, bod i llais hi mor naturiol. Mae'n lyflu. Mae'n hogan glyfar, dydi. Mae rhaid. Yndi. Ac yn gynhyrchiol. Dwi'n meddwl bod eisiau drug test yn. A wedyn, yr ail lyfr nes i ddarllen dros yr ha, oedd Tywyll enw. O! Do. O, dwi'n cio clawr hwnna. O, ti'n gwybod be, nes i wir fwynhau'r llyfr yna. Wir i chdi. Nes i wir fwynhau. Oedd digwydd bod o'na just clearance o hen lyfrau. O dad yn cael clearance. Ond oedd dweud, dwi'n cael gawrad hwnna, ti'n siŵr.
Nes i ddarllen o, nes i wir fwynhau. O, mae flynyddoedd mawr ys i fydd allan yna. Ac eto mae mor gyfoes hefyd o ran y thema, falle. O'n i jyst yn meddwl bod o wir, nes i wir fwynhau Mae hwn. yna gymaint ys i mi ddarllen o, dwi'm yn cofio beth yw'r thema. Beth yw? O, ynglyn â'r cymeriad mewn sbyty meddwl yn unbach. Wedyn, ffordd mae hi'n dygymod hefo stigma a be mae hi'n ymwneud gyda ei theulu a... O, mae o'n, yndi. So ni yn argymell darllen hwnna, mae rai. Oes y hiwmor yn o? O, oes. Okay. Sych, de. Dwi wedi e-bostio hi i ofyn. Os wneith hi'n gwneud cyfweliad ar gyfer y podlediad yma, ond di ddim di atnod. Felly... Dim yn un dda matab ebys. Wel, dwi'n meddwl bod ti'n bach yn sych, de. Ond y trydydd nofel, dwi'n darllen hyn o bryd, ydy The Whistleblower, Robert Bethan. Dwi'n darllen hwnna? Na, gwybod di byd. O'r newyddiadurwr Robert Bethan, dwi'n gweld o. Wedyn mae yna rei yn deud bod o agos at ei fywyd ei hun. Mae yna elfenna sydd yn y nofel sydd mae'n debyg, neitha tebyg i'w fywyd gwyll ei hun. Ond dwi wedi darllen 90 o dudaleni ar hwnnw. Mae hwnnw'n dda. Felly dyna beth dwi wedi bod yn neud. Dyna chdi Aled. O, ti wedi bod yn darllen o fel o'n i. Gradwr. Heblaw un Reit, fi. cael drwyddyn nhw eto. Bethan? Be ti wedi bod yn darllen? O, dwi wedi darllen llwyth. Wnaethoch chi un peth de, nes i weld erthygl mewn papur newydd lle o'na athrawon ysgolion yn Lloegr yn dweud pa lyfrau oedd wedi bachu i disgyblion nhw. A iechyd nath hwnna weithio i fi. Cos eisiau ar wefan y llyfrgell yn syth a teipio'r teitlau mewn a dwi wedi ordro bron bob un o'n nhw. Wel, dwi wedi mwynhau. O'n i rioed i clywed am yr awdur Anthony McGowan. Llyfr o'r enw Lark. Mae'n hyfryd. A mae'n fysa bindant Manon a Sian os ych chi'n licio. Mae'n siŵr sy'n Dafydd fyd. Un o'r llyfr yna i fechgyn sydd ddim yn licio darllen dyn nhw. Ond, o'n a ddacra yn y llygyd i pan o'n i'n gorffen y llyfr. Mae'n rhywbeth am lyfrau plant. Swn i'n dweud bod o'n iawn ar gyfer 10 oed i fyny. Ella na jyst fi di bod fi'n blentynaidd, ond asgafn oedd yn gyffwrdd i. A wedyn, dwi wedi bod yn cyfieithu straeon gwahanol awduron dros yr ha yma, a un o hennyn nhw oedd, dwi'n bod sut ti'n deud i henwi, Zillah Bethel. Mae'n byw yn Ton Du, ond gath i magu Papua New Guinea. A gan bod fi wedi mwynhau cyfieithu stori hi gymaint, fes i chwilio am ei llyfrau hi fyd. A dwi wedi gwirioni. Manon, ti'n gwybod, trwy'r darllen na hynna, de? A'n llyfrau Efa fi, mae'n sgwennu'r un math o beth, os y tiwst y fodd. Mae yna un o'r enw The Shark Caller, am y ferch yma, os eisiau galw siarcod yn Papua New Guinea, a dwi just, A Sian, un o'r enw A Whisper of Horses, ti'n sôn am gyffylau, Sian o'r ddi, mae yna. Dwi wedi mwynhau. A, mae'n y Gymraeg yn yma. Felly dyna'n esgus i'n sôn am hwnna. Oedd o'n sioc i mi bod yn y Gymraeg yno, ond o'n i mor falch. Yes! Cos mae hi'n enw mawr, o'n i'n di dall. Ti'n bod yn y byd, mae pawb yn gwybod am J.K. Rowling, ond triwch enwi awdur arall, plant. Ia, mae'n haen fawr, just o dan. Wel. O ran, ddim o ran safon, o ran gwerthiant. A mae Zillah Bethel yn sgwennu'n ffantastig. Mae dda. Ond wedyn dwi wedi bod yn darllen pethau oedolion fyd, wrth gwrs. Wel, ryc, de, na ni sôn mwy am hwnnw eto. A diolch iawn i mi sôn am lyfr mae Sian di cyfieithu. Dwi wedi darllen... Yndi, siwr. Cyn i'r un o'r lleill ma ddweud bod chdi'n cael. Gei di bres am gyfieithiad. Bob tro mae John Sam yn gwerthu copi o hynna'n gofiant y daith ydi adra. Sian?
ti'n gwybod beth, yn meddwl sy'n rhaid mi sbio ar yng nghytundeb, cos ges i ffi cyfieithu. Ie, dyna sy'n digwydd, ti'n cael ffi cyfeithio, wedyn ti'n Ie. cael ceiniog wedyn. A wedyn dyna fo. Felly ti'n mynd elwan ag wedyn. Lle mae'n Ie. iawn i ddweud, di. Ond mae eisiau bobl brynu Oes. fe anyway. Nes i wir fwynhau. Gwir gwreiddiol. Os na, ydych chi'n gwybod pwy di John Sam Jones, oedd yn arfer bod yn faer yn Bermo, a mae gen i fo, mod i'n neud lot o bethau yn ei fywyd, a lot o bethau o'n i'm yn gwybod. Rai fi gyfadda, oedd y darna ysbrydol lle mae'n sôn am grefydd y belly, o'n i chdi bach yn manna, achos, ddim yn fi, achos y Dafydd yn cyfan de, ond, mae'n o ddarna, dwi wedi darllen pobl yn sgwennu am dementia blaen, a mae o'n sôn am dementia i fam, a mae o'n wirioneddol ddirdynol, a mae Sian yn nodio fan hyn. Mae o'n, waw. A os ydych chi'n nabod Bermo, a mi ydyn ni ys tro dwythad yda, Davy Jones's Locker yda, ydych chi byth sbio ar y llei'r un fath ar ôl darllen y llyfr yma, cos mae hanes i deulu fo yn tyfu, gyd y byw yn fanna, anhygoel. Ond mae lot mwy llyfr na hynna. Ond y cwyn arall gen i di, mae o'n ddyn cwn a nath o'n sôn am ei gwn. A dos yn... Do, mae yna damad, mae o'n sôn am y cwn, mae'n sôn am y cwn yn rasio'r tren ar draws y bont. Brawddeg. Dim digon. Na, o un o'r brawddegau yna, yn anodd yna pan fi'n cofio. Na, mae rhaid i ddweud... A mae gen i broblem efo ydi tren o'r rwywaid neu benywaidd. Beth ia? Fod ydi chi fan'na. Dwy tren. Fod, ond dwi'n deud hi. So ti'n deud y tren hon? Do. Dwy tren. Mae'n hwyr. Dau tren. Mae'n hwyr. Beth sy'n ti dweud? Dwi'n cytuno fo ti fan'na. Dwy tren sy'n ti dweud, e? Ie, a fo, ti'n gweld? Ie, fi'n credu dylech chi dod o'r de mynd haws i ni, achos os chi ddim yn siŵr, ni jyst gweud doi. Handi. Ond, mae hwnna'n mynd at gywirdeb iaith di, da ni wedi cael cwestiwn gan Rebecca Roberts ar Twitter. Os oedd y letrwydd ar awduron i ddefnyddio iaith gywir ac osgoi defnydd o dafodiaeth ag ati, rhag awni bod yn annog darllenwyr i fagu arferion ieithyddol drwg. Mae gen i broblem efo syniad o arferion ieithyddol drwg. A dwi'n meddwl bod chi gyd yn anghytuno efo fi. Dwi'n meddwl bod fi chydig bach yn... yn wahanol i chi yn hyn o beth. Achos dwi jyst yn meddwl... Dwi eisiau darllen bob math o Gymraeg. Dwi eisiau darllen y math o Gymraeg lle mae'r treiglo'n hollol anghywir. Yn ogystal a'r bethau mwy gywir, lle. Ond mae'r syniad bod yna un math o Gymraeg sy'n fwy cywir na math arall. Mae iaith yna i gyfathrebu, felly os ti'n gallu gyfathrebu, ti'n llwyddo. Felly does o ddim fel scale yn fan'na yn y goes. Ond os di dyramadeg di mor dodgy, nes bod chdi'n mynd dallt be maen nhw'n drio ddeud. Ie, dyna di methiant. Ti di methu. Felly os ti'n cam dreigla ac wyt ti'n gwybod os dyn nhw'n sôn am y dyn neu'r ddynes. Ie, ond pa mor aml mae hynna'n codi efo dreiglo go iawn? Neu gwybod... Sy'n dod aml sa bobl... Ti'n neud o'n siampls llwyr. Dwi'n licio siampls llwyr. Na, gwyt ddim, sa ti ddarllen o go iawn, dwi'n meddwl. Wyt ti licio rhywbeth sy'n rhoi'r argraff bod o'n... O'n i'n mynd i ddeud, ydy o'n rhywun peth a dialog, ti'n rhoi'r argraff i fod o yn sgwrs bob dydd, ond dydy o ddim go iawn ac ri. Na, ond dwi'n teimlo bod hwnna ar goll. Dwi'n teimlo bod y sgwrs bob dydd go iawn ar goll. Achos hyd yn oed os ti'n gwylio rhywbeth ar y teledu, neu'n darllen rhywbeth, a bethau, dwi'n di sgwennu bethau'n hun, lle mae o fod i swnio'n llafar, ond dydy o ddim, achos dim fel yma bobl wir yn siarad. Ond mae hynna'n golygu bod yna fath o Gymraeg go iawn sy'n bodoli go wir yn mywydau pobl, sydd ddim yn cael ei nodi. Mae hynny'n wir am unrhyw iaith, dydi? Diolch yn unigryw i'r Gymraeg. Mae hynny'n wir am unrhyw ddarn o lenyddiaeth, yndi ddim? Di fatha train spotting, ne? Mae'n fwy o beth yn Gymraeg, dwi'n meddwl, achos bod yr gwahaniaeth rhwng y Gymraeg
sy'n sgrifenedig a llafar yn fwy. Ond pam bod ti'n meddwl bod ni gyd yn wahanol i chdi'n hynna, Manon? Achos... Dwi'n gwybod, dwi jyst yn... A bod ni'n hun na hi. Yna, da chi bod pam? Na i ddim enwi'r... O, mae dechrau dy chith ani wan. Parch, dyna son. Nathon ni chydig dros yr hân, do. Nathon ni... achos mae gennym ni grŵp WhatsApp yn doedd. A nath un ohono ni awgrymu bod y lleill i gyd yn gwylio rhaglen arbennig ar y teledu, a na i ddim enwi'r rhaglen. Ond o'n ni wrth fy modd efo'r iaith oedd yn y rhaglen, ac oedd chi gyd yn ymateb fel, ydy o'n drist achos bod 'na gymaint o Saesneg yn Mae rhan hynna ohono yn cyd-destun hanes y lle yna. Yndi, ond... Tys gen ti hynna o Saesneg a Cymraeg yn rhywle sydd wedi bod yn Saesnigaidd iawn, a bod o yn symud ffordd arall, swn i'n modd. Ia, o'n i jyst yn meddwl bod o'n rhyw fath o Gymraeg sydd dal yn Gymraeg. A nes i... Yng ngreddf fi oedd i fwynhau y math yna o Gymraeg dwi ddim wedi clywed o blaen. A dyna pam. Yn Hywyn? Ti'n ti clywed, sori. Ond mae hwnna'n un o'r bethau hefyd, achos bod fi'n byw fan hyn. Mae Cymraeg ym mhlant i'n wahanol iawn i Gymraeg, plant o ardaloedd sy'n fwy Cymreigaidd. A maen nhw'n siarad Cymraeg trwy dydd, bob dydd. Ond mae dal yn Gymraeg, jyst bod o'n fath o Gymraeg. Dydyn nhw ddim yn gweld adlewyrchiad ohono fo yn unman, achos does yna ddim adlewyrchiad ohono fo yn unman yn ddiwylliannol iddyn nhw. Lle maen nhw'n gweld ei hynna? Mae hwnna'n bwynt, cos pan oedd Rebecca'n sgwennu, Rebecca Roberts yn sgwennu Helynt, o'n i'n mentora hi. A oedd gen ddi eirfa ofnadwy o gywir. Ac o'n i'n deud, wel, so'n i'n siarad fel la, so'n i'n deud rhywbeth lot mwy llafar, lot mwy, do'n i'n blas y pridd, llai cywir. Ond oedd hi'n deud, wel na Bethan fel la, da ni'n siarad yn rhyl, os da ni'n siarad Cymraeg. Oherwydd bod ni'n ail iaith, da ni wedi dysgu Cymraeg, a dyna'r eirfa sydd gynnu ni. Ac o'n i'n meddwl, mae'n deud y gwir. Mae hynny'n hollol wir. Yndi. Mae hynna... Ond hefyd, be arall o'n i'n ffeindio'n ddifyr ynglyn â Rebecca Roberts oedd, ti'n gwybod yn yr... nath i anfon y Twitter na, a nath i ddefnyddio talfyriad yn dod, nath i ddeud MK, a nath i ddeud FWIW. Ac oedden ni gyd, wel, o'n i'n meddwl, beth ffein di hynny? Felly, a rhywbeth... A ni'n gwybod pa WIW, for what it's worth. For what it worth. O, dyna beth dio. Ie, for what it worth, ie. A be di ar C? Rhwydwaith menywod. Rhwydwaith menywod Cymru. Grŵp ar Facebook. Nawn ni ddim gyrru gwahoddiad i chdi. O, greu, diolch. Ti'n gorau bod yn ferch, sori, yn fenyw, felly, tough. Aled. Dwi ddim yn hapus. Sôn am iaith wahanol, llyfr y flwyddyn. Ia. Oedd hwnna'n iaith hollol wahanol, dweud? Oedd. Nes i just dotio, da. Dwi'n meddwl bod na'n byd debyg i sgwennu Megan Hunter. Dwi'n just yn meddwl bod hi'n anhygoel. Nath y llyfr yna lorio fi yn llwyr am hir. A dwi'n meddwl fyswn ni efo'r un berthynas efo'r nofel tas efo ddim wedi cael ei sgwennu fel, tas hi ddim wedi cael ei sgwennu. Rhai mi gyfadda geis i drafferth i ddechrau, am bod fi'n hun rach. Ond unwaith o'n i wedi dod dros yr be bynnag oedd o, a dod i arfer arc o geis i'n ansigno mewn y llwyr. Oedd o'n hyfryd. Ond dwi yn nabod bobl sydd wedi methu dod dros yr iaith ydyn ni. Be sydd yn ddifyr am Megan ydy, mae mor ifanc, a mae wedi cael gymaint o sylw ynglyn â'r nofel hon. A dwi jyst yn crigo drosti i ryw radda, achos mae yna gymaint o bwysau a ni rwan. Mae wedi gosod hard act to follow it. Mae wedi sgwennu un o nofela cyfres 5.
O, dwi'n byd allan rhywun o hynny. Mae hynna'n da. Ond o'n i yn rhan o'r prosiect yna, felly mae rhaid i fi ddeud bod hynna'n da. Ond mi oedden nhw'n da hefyd, go iawn, go iawn, go iawn. Ac oedd hi'n Megan, achos o'n i'n teimlo fatha chdi, Dafydd, o'n i'n meddwl, sut mae hi'n mynd i ddilyn. Ond mae wedi, da. Ond hefo'r 5, hynny yw, cywaith oedd yn yr ystyr, 5 nofel annibynnol, ond oedden nhw'n rhan o brosiect ehangach doedden. Yn yr ystyr, 5 no. Felly... Ia, esbonio, cos dwi'n gwybod yn iawn sut o hynna gweithio, cos o gen ti 2 awdur i bob nofel. Oedd mewn ffordd yn datblygu lleisiau awduron newydd yn Gymraeg. Felly oedd yna awdur chydig bach yn fwy profiadol, Megan yn un ohonyn nhw. Oedden nhw'n cydweithio efo awdur hollol newydd. Ac o'n i ddim yn siŵr am ar y dechrau, achos o'n i'n meddwl, dwi'n gwybod sut mae cywaith fel hyn yn mynd i weithio ar nofela. A syniad ydy bod nhw gyd yn yr ysgol efo'i gilydd, felly mae'r 5 cymeriad yn yr ysgol efo'i gilydd. A wedyn ti'n gweld falle cymeriad mae Megan wedi sgwennu yn nofel Iestyn Tyne, neu fel ac o'n i'n meddwl sut maen nhw'n mynd i blethu hein, ond maen nhw'n gweithio mor dda, a maen nhw'n wahanol iawn i'w gilydd hefyd. So, nath ar rhywun sgwennu un gyntaf a sio ymlaen? Na, oedden nhw'n gweithio ar yr un pryd. Dwi'n meddwl oedden nhw'n sgwennu Straeon ac yn swapio, ac oedd Elgan Rhys, un ar awduron yn hefyd fod yn cydlynu fe gyd, a Meinir yn olfa. Dwi'n meddwl oedd nath nhw'n wneud eitha lot o waith i wneud yn siŵr bod y manylion i gyd yn... Ia, bod nhw'n lladd rhywun sydd wedyn yn ymddangos yn... Bod athrawes Gymraeg efo'r un enw ar un anian. Ia. Ond na, mae hynna'n ddifyr. Oedd hi'n Iestyn Tyne a Leo Drayton yn enwedig. Hwna am gymeriad traws. Ac o'n i'n meddwl bod fi'n dallt am y byd yna. Ac o'n i'n meddwl bod fi'n eitha right on ac yn gwybod. A nes i ddarllen yna sylweddoli cyn lleiad o'n i'n gwybod. A wir, nes i grio lot yn darllen yna. Bethan, sori, dwi'n mynd o'n nhw, achos oedd nhw yn... Nes i ddarllen honna. Cos mae'r 5 gennau, dwi jyst wedi bod yn darllen beth eraill, ond nes i ddarllen yn Iestyn Tyne, waw. Mae di sgwennu'n hyfryd, a mae'r stwff sydd ynddo fo, o'n i'n union y fath o chdi, o gennau'm syniad, o'n i'n gwybod hyn. Mae wir, di'n newid y ffordd rwysyd dwi'n meddwl am bethau. A dwi'n meddwl bod hwnna'n gamp enfawr, da. Chwarae teg, mae nhw'n wedi creu rhywbeth anhygoel hwnna. Mae'n reit worthy. Wel, o'n i'n poeni am hynna dipyn bach, bod o'n mynd i deimlo fatha bod o'n nhw'n gwneud pwynt o sgwennu am issues, ond doedd o ddim yn dod o fanna chwaith, oedd yn dod o straeon unigol, ti'n gwybod? A pobl. Felly i fi, dwi'n darllen nhw ac yn meddwl bod nhw jyst yn sefyll ar y traed eu hunain, ond wrth gwrs, dylsa pawb darllen nhw a dod i'w casgliad unigol. Ond be oedd y rôl di ar y prosiect yna? Dim lot, ti'n gwybod, o'n eisiau gwarfod... Wel, oedden nhw'n danfon pytio waith i fi, o gydyn o'n i'n darllen drosyn nhw ac yn rhoi sylwadau a falle. Ond yn y diwedd, diog iawn o'n i, dweud y gwir. Oedden nhw mor dda, o ti'n mynd gorau neu llawer o waith, ie? Dyna fo. Fatha just gweithio, nath bethau just glicio yna, dwi'n meddwl. A nes i gael cyfarfod nhw gyd, achos pan nath y nofela ddod allan, o'n i gyd gwarfod yn Tŷ Newydd. Ac oedd hwnna yn hyfryd, achos o'ch ti'n gweld, pobl ma di bondio go iawn. A hefyd, maen nhw'n sgwennwrs i gyd, wan. Rhaid hope iddyn nhw. Ie. Oce, dwi'n mynd i ddarllen y gweddill. Munud o ddweud i gorffan y llyfr yma. Oedd yna sylw arall ar Twitter gyda ni. Dwi'n meddwl, nath Idi Shido. Dyn ni'n gwybod pwy Idi Shido. Ond... Oedd o sio ni drafod y berthynas rhwng yr awdur y chwmni a cyhoeddi llyfrau, y broses o fynd atyn nhw am y tro cyntaf, cael eich gwaith wedi olygu, felly. Be sy'n ni'n cadw hwnna at tro nesa, achos dwi'n meddwl bod ni wedi siarad gormod o. Dyn ni wedi siarad gormod. Ond, gai jyst deud, cyn i ni ddeud ffarwel, mi nath Alun Davies danfon tweet i fi gyna yn fy atgoffa i, a dwi'n atgoffa chi, bod yr ola yn rheoleg Taliesin, Myclifi
allan mewn chydig o snosau. Da chi wedi darllen? Ar drywydd Do. llyfrau ar lwybr dial. Da chi darllen hynna? Do, ffantastig. Un arall? No. Oh, please, darllenwch nhw. Achos mae'n Os chi'n colli plots mis nesaf, fydda ni just ydi cael yn sgwarsio gyn lyfrau da ni fwriadu allan. Ar daith Wel, ola diolch, ydi yn yr un Manon. newydd. Dwi'n edrych ymlaen yn ofnadwy. Copar mwyaf sexy mewn llenyddiaeth Cymraeg. Dwi eisiau prodi fo. Siedi, da ni wedi cael tweet gym y fanwy Alexander rwan. Sorry, ma. Ond na, ia, so fydd hwnna allan mewn cwbl o snosa. A dwi'n siŵr ddew o fynd on ag on am hwnna. Dwi'n bo hir. O falle erbyn y bennod nesa o colli'r plot, falle fydde wedi cael e-bost gen Kate Roberts. O, mae yna rhywun yn cnoc Dyna yn hi, rwys. dyna hi. Mae'n trio cysylltu. Helo Kate, dewch i mewn. Chdi sy'n pwysio'r gwydryn. Diolch mi. Wel, dyna ni. Diolch i chi am wrando ar Colli'r Plot. Da ni'n gobeithio eich bod chi wedi mwynhau gymaint â ni. Os oes gennych chi gwestiynau, mae croeso i chi gofyn nhw dros Twitter, Facebook neu Instagram. Diolch yn fawr i'r Cyngor Llyfrau am wneud y podcast yma'n bosib a'n helpu ni i golli'r plot. Allwch chi dan ysgrifio i glywed mwy o benodau lle bynnag da chi'n gwrando ar bodlediadau. Chwiliwch am Colli'r Plot. Yna groeso i chi adolygiad i'n helpu ni. 5 seren, please. Cofiwch rannu'n podlediad bach ni hefo'ch ffrindiau a'ch teulu. Mae'r gerddoriaeth ar gyfer y podlediad gan fand o'r enw Bandicoot a'r trac ydi o nefoedd. Ac os da chi eisiau darganfod mwy o bodlediadau Cymraeg, ewch i ypod.cymru.